Ya, chyeju hte sara kaba e, ndai anhte a amyu sha ni, mare moi anhte e, hkai n mai galaw ai, hkauna galaw ai kaw e, dai hku tsi n bang ai sha galaw mat wa sai. Rai timung ya dai ni gaw ndai e, putat se, ndai tsi mye oza, dat mye oza, tsi bang na hkai ai shadang wa grai law mat wa sai. Anhte a mare hkan ngang, n hkai, dai n bang na hkai ngu htinggaw ngai hkawng nga rai mat ai. Nang gaw shanhte tsun ai gaw, anhte dai hku n hkai jang mung ahtawt tu n nga mat ai majaw, dai shachyut sha ra ma mung bau rem ra e, jawng mung ma ni hpe dai mung jaw ya ra rai jang gaw, dingre hpe gaw gara hku hpaji jaw baw da, dingre crisis byin taw nga e. Ndai gaw anhte ndai i tsun hkawn na, dai lamu ga dai hpe lang ai wa aten gaw grai na mat wa lai. Shaning gaw law mat wa, anhte dai kaw bai galaw bang ai namhpun ni gaw hpa bai n nga rai jang she, ndai dat namhpun ni lang ra ngu mung dai rai nga. Dai dat ma namhpun lang jang gaw, dai hkai mai hpun dai ni gaw hkalung na kya na, hkalung kya jang gaw shingtai mung grau sa htim na, ana mung grau sa htim na, shaloi shingtai tsi, latung tsi mung law law lang, ndai ni gaw yawng hkra matut mahkai ai hku rai nga. Shing rai na, anhte a ndai i tsun hkauna lamu ga de, hpa mi rai rai hkai n hkai shi yang ai, anhte shingra namhpun ni hpe namlaw namlap shayat tawn da ai namhpun ni, nga hkyi namhpun, wa hkyi namhpun, ndai zawn ai ni hpe lu mai lu ai daram bang yang gaw kaja dik re ai. Dai wa bang dat jang e, laning mi hte sha mung n ma, shaning shagu ma, anhte laning mi law law bang da jang gaw, shaning shagu ma n bang ra aten galu mai lang mat wa le, akyu mai rawng ai. Ndai hku na galaw ra ai hku rai nga ndai gaw. Anhte ginra kaw na ni, grai, hkauna jawng, Myitta ni hte, Myitta Foundation ni hte pawng na hpaw ai hkauna jawng masing ma nga, anhte KIO ni gaw, KIO san di hpaw ai hkauna jawng masing ma nga. Rai jang, ndai lahkawng nga jang gaw, anhte Wunpawng ginra kaw, Jinghpaw Mungdaw kaw ai hkauna jawng 200 jan 300 rai ma wa na sai. Kahtawng lai. Ndai zawn re kaw hpaw na galaw mat wa yu yang e, kahtawng nkau mi kaw du mat wa yang e, eka mi kaw mam gade pru a ta nga yang, mam tang 15 ram sha mai pru ai. Dai kaw lang ai mam nli gaw tang 3 4 bai rai. Shaloi jang gaw, dai hpa mam law law sha law na dai hku bai rai taw. Rai jang gaw, ning re gaw anhte namhpun galaw bang ga ngu jang, sara kaba e moi kani i galaw mai yang gaw, le lam kaw na deng manga kru daram tsan ai kaw na, lam kaw na sumbum ni yawng ma a da. Dai de sa na wa jang, dai sumbum ni e kran na hpai wa, shabawn hpai wa na, nta kaw na nga lawng, wa lawng hkan e dai wa kabai bang. Shing rai na, dai wa ni kabye, nga ni kabye rai na, dai namhpun dai she, kani i de bang a hku nga, dai hku galaw sha da. Ya, kani i n mai galaw kaw na gaw, dai anhte a nta de, mare kaw, kahtawng kaw, nta de shang wa na pyi, ning rai nam kayen na lakang de shang wa ra madang rai wa nga, mani hpa ma tsun ma ai shanhte. Ya, kalang bai galaw ga le ngu yang nga, sara kaba grai myit ra sai law dai gaw nga. Kani i kaw gaw dai baw galaw bang ai. Ndai anhte i tsun hkauna kaw gaw n galaw bang ai. Dai hku rai nga. Dai re majaw gaw, anhte ndai wa ma grai rai na naw, myit ashe ra na re ngaw. Anhte a ndai hkai n mai ni, anhte i hkauna ni hpe ma, hkauna hka la hpe e, jau jau kaw na wa galaw le i, wa ashe da na ndai June shata praw daram kaw tung wa hka ni kaw gaw, htu ntsa de na, ntsa lam na ga ni yawng ai namlaw namlap, shi a yawng ai grai lawm ai le. Dai hpe tinang hkauna de du hkra bang da na, dai hpe pat gaw, dai hpang daw na chyawm gaw, zaibru hte law wa ai. Ndai hku na di jang ma, laning mi, laning mi gaw ndai ntsa lam na, namlaw namlap, shi a namhpun tsawmra ra shang lu ai ngaw. Bai na dai anhte hkauna galaw wa kashawt da ai kaw, dai hku na namhpun ni hte hpai bang da rai na, dai hku di na, hka bang na masit kayau di na, dai hku di jang gaw mai ai. Anhte ya Htura kaw dusat shat ma galaw ai, tsing hku na lang ai, Azula ngu ai ga hka kaw ai, nawng kaw tu ai baw atsit tsit re, dai baw ma grai law hkraw ai. Ndai wa hpe e, anhte hkauna galaw na, nate ni atsawm galaw di na dai hka bang na masit, kalang mi masit mana shayat tawn da sai ngu ai kaw she, dai hka ni hpe hka loi bang na dai Azula li dai hpe gat bang dat na, gat bang dat na dai wa gaw bat lahkawng daram re atsit nna yawng ashe mat na, dai shaloi e, ning di shingla da na hka hpe abui bui di yawm hkra di na, hka jahkyet kaw na dai, Azula yawng hkra dai kaw hkrat sai nga yang, dai shaloi bai shawt na, shawt bang, dai wa namhpun grai law u. Inglik hku gaw san hep nga, Myen ni gaw bai san shaw nga, anhte Jinghpaw ni gaw mying kaga mi re, n nga shi na zawn re, Myen ni bai san shaw nga gaw dai u, gumhpraw galaw ai kaw lang ai maisau dai hte galaw re nga dai. Sumri galaw ai baw, myu lachyit amyu rai nga. Dai hpe e, grai kaba hkraw ai, atum ma kachyi chyi law grai law mai lu ai, shaloi jang e, ndai wa hpe e, shawt masit na, dai kaw majoi mi hte kat bang tawn da, dai wa grai kaba lawan ai. Shata mi rai jang gaw, apu pu hpang sai nga jang gaw, shi a hpun a hpang jahtum na kaba dik ai aten le. Dai hku rai sai, dai aten ram jaw, shata mi rai jang gaw, shi apu pu hpang wa sai, dai shaloi shawt bang na dai hku tawn da jang e, bat lahkawng daram rai jang grai bai yat mat sai, dai hpe bai masit ashe la na dai hku bai hkai da, lahkawng ning daram galaw jang gaw, mi na hte maren namhpun grai bai rawng mat na re. Ndai anhte, ndai dat namhpun n lang ai sha, i, galaw ai ladat gaw, ndai ni gaw anhte n lang n mai re ladat ni re ngaw. Bai na dat namhpun lang ai nga jang ya, ndai Myen ni gaw pale mye aw za nga, Miwa ni gaw sui su nga, ndai wa gaw nitrogen namhpun rai nga. Shi gaw kaja wa ngang gaw ammonia kaw na shapraw la sha re ai, organic namhpun re ai. Rai timung, shi e ra ai hta law na, byin wa ai law na nga wa ai gaw, hkai rem hku na gaw, ana ngu na masat da re majaw, dai nau law ai re majaw, nitrogen dat nau law majaw, dai gaw ana ngu na masat ai hku nga. Nitrogen tsa hta shadang 46 rawng ai dai gaw. Shaloi jang he dai wa hpe she dai hku hte bang dat ai jang she, shi gaw hydrogen iron shapraw na she ndai ga shangun ni gaw, e kaw ai she, dai hydrogen iron dai ni gaw ga shangun langai hte langai hpe gang shakap kau sai gaw. Shaloi jang he dai ga tawng dai gaw n ayai hkraw nga mung dai rai sa. Grau na ndai hkumpup ga hkan e dai baw hte bang jang gaw, ga n ayai mat dai, dai zawn e ni byin ai hku nga. Dai zawn e hpe bai shaprai na matu gaw, phosphate bai bang ya ra. I, ndai zawn re ni, bai na namhtun anhte na, nta galaw hkan e lang ai namhtun ndai bang dat. Rai jang gaw, dai laning mi na matu ga hkri ai hpe, hkrak wa hkra, shum wa hkra galaw gaw dai gaw rai sa. Rai tim, dai laning mi na re. Rai tim, aten na na gala matu kaja hkra nga jang gaw, dai shingra namhpun bang ai dai wa gaw hkrak dik re ngu ndai hku na, shingra namhpun bang na galaw ai ladat ndai hpe anhte law hkra, law jat wa hkra le. Bai na ndai mam dan la ngut sai nga jang dai mam hpundu dai ni hpe shawt na bai namhpun yat hkra le, i ga de bai shawt shayat ai, zawn re ni kaw na hkawt, tsing ni hpa ni grai tu na nga gaw, dai ni hpe shawt bang na shayat ai kaw na hkawt, ndai zawn re hku na anhte galaw yang gaw, grai hkrak ai de byin wa na re. Rai sai law, grai chyeju kaba sai law.